Абон Цӕгат Ирыстоны паддзахадон университеты скодтой хатдзӕгты Хетӕгкаты Къостайы 160 азы райгуырӕн бонмӕ цы мадзӕлттӕ арӕзт ӕрцыд, уыдонӕн. Сӕрмагондӕй ӕрдзырдтой конференциты тыххӕй, квестты ӕмӕ конкурсты тыххӕй. Нӕ раздӕр ӕрмӕджыты уын куыд хъусын кодтам, афтӕмӕй нӕ республикӕйы мӕйдӕргъы арӕзт цыдысты бирӕ алыгъуызон мадзӕлттӕ ирон литературӕйы бындурӕвӕрӕджы номыл. Абон нӕ уацхӕссӕг уыд Цӕгат Ирыстоны паддзахадон университеты. Бӕлвырддӕр хабӕрттӕ уын йӕхӕдӕг радзурдзӕн. Цӕгат Ирыстоны Хетӕгкаты Къостайы номыл паддзахадон университеты къахӕвӕрӕн нал уыд. Абон ам ӕрбамбырд сты бирӕ адӕм. Уӕлдӕр ахуыргӕнӕндӕтты кусджытӕ, фысджытӕ ӕмӕ студенттӕ. Уыдон ӕрбацыдысты, цӕмӕй сӕхи цӕстӕй феной, Къостайы 160 азы райгуырӕн бонмӕ нӕ республикӕ Къостайы ном хъуыды кӕнгӕйӕ цавӕр мадзӕлттӕ сарӕзта, уый. Университеты разамынад куыд бамбарын кодтой, афтӕмӕй афӕдзы дӕргъы уӕлдӕр ахуыргӕнӕндӕтты цыдысты конд бирӕ алыхуызон ӕмбырдтытӕ. Уыдон иууылдӕр баст уыдысты Къостаимӕ. Университеты президент Мӕхӕмӕтты Ахуырбег куыд бафиппайдта, афтӕмӕй стыр куыст бакодтой ирон фӕндырыл дӕр. Махӕн нӕ университеты сӕрмагондӕй арӕзт ӕрцыдис кусӕг къорд. Йӕ разамынд ын бахӕс кодтой мӕнӕн ахуырадон совет, ректорат. Ӕмӕ мах афтӕ банымадтам, кусӕг къордогтӕ. Уый у ӕрмӕст ректорат ӕмӕ ахуырадон советы фӕдзӕхст нӕ, фӕлӕ Ирыстонӕн фарнхӕссӕг чи уа, ахӕм хъуыддӕгтӕ саразыны хӕс. Ӕмӕ бирӕ цыдӕртӕ бафтыди Хуыцауы фӕрцы нӕ къухы. 2010 аз Цӕгат Ирыстоны паддзахадон университет йӕхицӕн снысан кодта Хетӕгкаты Къостайы номыл. Уыйадыл университеты арӕзт ӕрцыдысты ӕппӕтуӕрӕсейон наукон-практикон конференцитӕ. Студенттӕ ма абалц кодтой Цӕгат Кавказы федералон зылдыл дӕр. Уыдон базыдтой бирӕ цымыдисаг ӕрмӕг. Уыимӕ ма Къоста кӕм куыста ӕмӕ кӕм цард, уыцы бынӕтты тыххӕй дӕр бӕлвырддӕр базыдтой. Уӕдӕ ма ацы бон ардӕм ӕрбацыдысты бирӕ уазджытӕ дӕр. Университет у нӕ артдзӕст, рухсхӕссӕг. Ам ахуыр кӕнынц фидӕны ахуыргӕнджытӕ, фидӕны Къостайы адӕмӕн чи амондзӕн, фидӕны Къостайы рӕзгӕ фӕфыдмӕ чи хӕсдзӕн, уыдон. Ӕмӕ ацы университет ӕдзухдӕр кодта ӕмӕ кӕны стыр куыст, цӕмӕй нӕ рухстауджытӕ, фыццаджыдӕр та Къоста, адӕмӕй зоной, кӕстӕртӕй зоной, ӕмбарой йӕ, цы сарӕзта, чи у нӕ адӕмӕн, нӕ литературӕйӕн, нӕ культурӕйӕн. Абоны мадзал саив кодтой университеты студенттӕ. Зӕгъӕм, историкон факультеты фӕрцы арӕзт ӕрцыдис цымыдисаг квест Къоста 160 азы. Йӕ ном «Весь мир мой храм», зӕгъгӕ. Бацархайдтой дзы нӕ республикӕйы уӕлдӕр ахуыргӕнӕндӕтты студенттӕ ӕмӕ аспиранттӕ. Физикон-техникон факультеты студенттӕ та равдыстой дзаумӕтты сӕрмагонд коллекци Хетӕгкаты Къостайы 160 азы райгуырӕн бонмӕ. Хетӕгкаты Къостайы 160 азы райгуырӕн бонмӕ се ппӕтӕй егъаудӕр мадзал арӕзт ӕрцыд интернеты тыгъдады. Уым ерыс кодтой викторинӕтӕ, конкурстӕ ӕмӕ тематикон квесттӕ. Кӕронбӕттӕны алы уӕлахиздзау дӕр схорзӕхджын кодтой кады гӕххӕттытӕй. Къутӕрты Айдӕ, Игорь Войцеховский, ахӕм хабӕрттӕ.